ar vosen nevez setu anno abaden ziveas trollad ar vrobagan. Un desten e brezonek, c'hoari mod italian, Commedia dell'arte, ur splugio en ur pantad on eus ol anavezet neveso, ur l'invedret danet. En Chine, un mystérieux virus de la même famille que le SRAS a déjà contaminé 45 personnes. Setu planté dans Endro. Un abegmat da zougen masklou a ed an abaden. Met a re a vo gwelet var al leuren amant a zo kentor masklou ler doare Commedia dell'arte. Ar vosen nevez a gont aventurio farsus an aotrou ker leon. Andrazeo, alaka, openadre da rodale! Pin vidig mor, Guarisius, den fall a walar, a real, e vab, e vreg, e sekretour, tout a re a zo veva tro dezan, a glask la erez e arc'han a ben ar fin, quoi. Pe a dra da lakad an ol da dreil da zod, dreil stolpa gresk an enkrez hag an aon rag ar l'invedret. Pontus eo nag a dut plan zo deud a zouk d'an ospital a ba oe pevar devez. An desten zo beskrivet gant an dramaour goulc'han kervela. Me fiziet en deus al leureni da Etienne Sibéril, comédiant stumet war ar Commedia dell'arte e skol etrevroadel Jacques Lecoq ba Paris. Ur laustre oa lakad ar c'hoari un desten vrezonek skrivet tre gant an doare c'hoari italian. Ne kedez peg ar Commedia ar c'hoari gant nebeut tre a Pojou, a Komzou. Neuze oa red duelout penoz ober gant an desten, me meustra mirout ar menojou pouezusan, met gant doare a lusk ar Commedia hag a zo lusk tenet tre, quoi. Mais, un professeur! Ar vich kenta din kaot an tro da labourat var ar pechouari gant ar stumze. Be hag gant maskaradenno var ar faz zo disamel, pe vek e gwelet tout ar faz, me a loden ne ken, ar gino ne ken. Ne er an ker c'hoari kalz gant ar gino hag gant ar c'horf ye. A ed an abaden e sav che muioc'h muietre an tudennou. Tri medicine no zouez, ol ar c'hoant ganto davea an ikenta o tijolei a re met rag ar l'invedret. Ur zel flemuzio ar vosen nevez war ar c'hevredigez. Ben disul, vo diskouezet, elo kournan.